Good afternoon, ani khani mari kiching songno haino hai ani channel o lamsogo. Tabuk hwnkhe chwng bwsa bwtwi rokno kwlangwi pura AB bai kwnwi thangwi tongo, sikla chalaiwi Duidu bazar o thangwi tongo eko. Wanari drop chwng. Bike bai basa nobar sip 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 khe thangwi tongo chwng. Nini jaga yang thangjak buya kasa phaio nini mobile jaga yang khe. Nobar nangma khaibo. Road bo kaham ble aswkno bike bo chalok thokna. Thanglai tongo chwng. Duidu bazar o thanai, Duidu bazar ni hoite khe bo jaga thana naigrana. O jaga bini pi kotor bai bo malainai. Bini pi kotor hwnkhe to polko o kaijagwi thango. Aro bazar rok khaima pore naigrana ta bo mohai bo wng. Bo ayang rogo thera thangjakno. Thangwi tongo chwng. Ai se nobar sip sip yang lama bo kaham kaham wngkha ba. Aswkno aram nangkha bike kana bo. Waisa yang semi khaibo. Video se chagwi tongo, video hwnkhe ba bike katwtwi lama kaham. Hwnkhe ba video chak chagwi thangwi tongo hino, yang chasma kotorma thubui warik warik khaiwi. Yang AB no bo romtero bangra o video bo chaktero. Bwsa bwtwi bo kwrwi hwnkhe ba suti kana bwle. ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे. Mohai kwlaina bwsai ba friend no ta dost. Yango chini bwskang khaibo kaisa bike malai khai ko. Kwbangma malai khai phano chini bwskang bwskang thangwi tongo. Kaisa waisano poja kwbangma twlangwi bini poja khaibo naidi. Waisano chagwi tongmani video saka o se nangjak bag khaibo. Ulo ongkhorkha hwnkhe kichik kichik thangkha. Amo hai je sanai bo. Kichikjak nuknai ta. Saka o huljagwi tongmala bini bag. Hwnkhe hai bini ukulok ukulok video chagwi thangma ba nugwi rikhe bono chagwi ma tongkha. Thangwi tongo chwng. Tabuk hwnkhe Duidu hospital. Hospital sokphaikha. Line se nai tongkha eko. Hospital malaikha ta. Hospital malaiwi eko last laikha. Lai tongkha chwng hospital. Hospital ni pore hwnkhe tei bisi chaliya. Duidu bazar malai sinai. Duidu bazar malaiya kho eko malaitwi malaitwi. Gari rok kwbang kwbang se nugwi tongkha bazar gana bwla. Ba bazar bar hwnkhe ba. Ekdom malaitwi malaitwi wngkha. Eko borok rok bo kwbangma kwbangma nugwi tongkha na bazar o phainai rok. Gari kwbangma malainai tabuk. Gari malaina naikha already. Eko gari kwbangma malaikha. Hwnkhe er pore hwnkhe bazar o sogwi sinai eko bazar pura harpek mamang. Chini pahari elakani bazar ba abo haino ta lama rok hamya. Oino ai khe cycle kosto khlai bwsai chalogwi bwskang twlang thangkha. Bazar o hapkha chwng already. Eko abo hwnkhe Duidu bazar. Bazar rogo kok sai tongkha kobor hai hinjagan hinwi. Haino chagwi simi tongkha ta. Eko. Bazar o hapkha already. Kaisa jaga o bike toniwi nai ta. Er pore hinkhe ani bwprangjwk gana o khe ang achugwi tongo, bo bo phalo, mwkhwtwng khe bwtwng rok bo phalo, tei oino manwi rok bo phalta. Kuai phatik khe bo aswk khe biki wngo, aswk khe phalwi mano, ang bo pai mana khe mothang ni paikha, dam kom hinwi. Nahadi. Paina se nai tongkha o borok bo. Phatwi. Aro srapsa achugwi tongmani ba onek phalwi mano borok. Ego. Aro mangsa bwchalaijak, line romlaijak. Phatwi paina bagwi. Yang khe bo mairung waisano bong bukung kolok bwrwi phalwi tongo hari suwi pali bai. Mairung rukjak. Bahai khe wngkolai tong nahadi. Borok mwnwisurok bahai khe bazar khlailai. Bazar bar wngkha aswk da borok bang. Yang khai bo chini berma kwrwi hinwi ebi bai phailaikha berma khola o. Berma palina hinwi. Hwnkhe yang berma khola rok bo nono phunukgani hinwi berma khola chagwi tongkha. Eko akran berma. Ebi khai eko berma paina hinwi habwi thangkha, hwnkhe borok bwchaui video chagwi tongkha ta. Buino ma naisigo bibai da. Tamo tongkha bo hinwi hinjakno. Obo hwnkhe a khola. Oro khe bo pura Twidu bazar o a paina interest nango, ekdom local mamang. Local a mamang phalwi tongo pura. Wngkha o jagani chwng khai a bwtwi nahana hinwi bwchalai tongkha. Abo khe Pilalani bini pi kotor nogo thangsinai. Pilalani bini pi kotor polko kaijago aro thangwi habwi ya khe maisik khaijak. Iko bini pi kotor khai kwtwi painai tong. Iko. Hingke o kwtwi phalnai khe bo ochai. Chwng ta dog. Chwng bono tamo se khlai kha mo? Chwng bono ayung wngo. Ayung se na? Ayung se bo ekdom ochai kaham se. Chini aro Goriapur rogo thang bo. Goria ni ochai rok wngkha. Ochai bo ekdom mar khe phaltong le kwtwi. Ei gari line line nuhukha abo polka thangmani lama. Donna kha bai thango. Tabuk chwng thangsinai. 2000 years later. Chwng sok phaikha bini pi kotor song ara Pilalani. Omo bini piya. Ma, nwng kasnai thaka. Tamsa bo, obo paithum mani ko, kwtwi pailai mala. Bugni. Bugni de bo haina. Motor scooty. Motor scooty. Omo khai Pilalani bini pi kotor, pi kotor ni bini. Rangjak. Ba kheta abar twi kuplung bo oro khaina hali. Mai si bor phano no mota moti he da. O mairok si bor tongma khe bo oro. Nuhya ta kuai ni bagwi. Ka, ani buprangjwkni bwsairok moso naithok naithok nai pai phu. Mosono chini bo sa sai pai hwno. Oro khe kwchwng khe simi se nugo na, amte kormo kormo khe nukya. Mobile o khai ta, ekdom kormo se wngwi tongo ta bo. Eko moso painai hindi. Moso paina kwrwng sa. Bo ekdom kwrwng moso painani. Bono swng pai bai de norok interview ni hani baba hai khe moso paina nang. Moso khai, moso bubak khaklai tongkha. Tore sai rewano bubak. Moso bubak saigra. Mai chagra nangkho. Omo khe orai bwlai rok pengjak bai sen. Ma bo hwnkha. Bwtwi ta? O, orai bwlai bwtwi. O, ang khe peng hwn jakha. Orai bwlai dalo ba khe bai dalokjak. Hwnkhe gudok lubiya. Hwnkhe tamo khangrai mwkhwi. Lubiya rukjak. Lubiya rukjak. Omo khe bubai khna. Ang rukjak. Oh. Apa rukjak. Kai chasinai mai. Mwkhwi pok pe bwlai bai khangrai mwkhwi. Cha cha bai comment khe sabai de kolai rok khe bwswk thokjak. Abo khe chasinai ta last finishing o iko jaga riwi. Mai rok chabaijak chwng thangna digi wngkha takhai. Wa mai chai lelai tongma khe. Bo kotorma kotorma khe. Kwchang tong hwno. Ai nyen hur tong bla kwchang bongor tong to ekdom. Yang tei se omo yang bar mati khlai jano gulung tong de ba. Kwchang ni tong to. Thanda. Gari bro. Urda oma tong thongnai te ba. Ar tangwi rikhai. O uro gari tangna se na. Yang gari tangna phu. Ani buprang nung bwsai rok gari tangwi. Tong to box tangwi tongna phu. Chwng thangsinai da. Wngkha wansa rok no tuma hin pho. Yalo tuma hin. Ha? Ei nono wansa rok tuma hin nono. Oh, ayo ayo no. Nang bebak rwng tongma khe na. Bebak rwng tongma khe bo kok. Bono wansa rok bo ayo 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 hindi pho. Hospital thangkha no. Hingke bo wngkha rok se sako hamjak kwtal bai khe kap mar khe sako. Hawa. Bai khe ra? Bai khe ra pho? Sai man na bo. Ei, hamjak kwtal bai khe kap pho. Oh, kap bo. Ayang bindiya ma bai khe haisu. Nini ayang bindiya ma bai khe haisu pho. Oh, achu khayo. Moso bai khe hiyok. Ma. Cha kha bai khe no? Cha? Cha khe? Ba. Bebak rwng bai khe. Oh, bwrwi. Bwrwi kaham la, bwrwi kaham. Bwrwi sitra pho wngkhe. Oh, hi hi. Oh, abo bwrwi sitra pho. Bwrwi kaham khe bai khe. Hi hi. Ba. Pre. Tono kha ani yong bwsa bai khe rwng paijak, bebak bo rwng paijak. Hingke pagri phan dol da hingko bo. Nwng pagri phan dol da, o wngya hwno bo pagri phan dol ya. Nahare kwai chara hamma khe bo bini pi kotor song nokhla o. Ya nokhla ni side o ta. Ekdom kotor kotor wng tongma khe. Borok phalna po, hingke norok je painai rok hamjakha hingke ang bai jogajog khai bai di. Norok kisa dam bisi boya, aswk kom boya khai phalnai hwnwi borok. Ang bai jogajog khai di, eko no nai nai bai di. Bahai wngjak o kwai chara no. Nana hingke ang bai jogajog khai bai di, ang bai contact khai bai di, comment khlai bai di, sab sab kwai chara nang. Ekdom kahama kahama wngwi tongkha kwai chara. Ko ayang bai ayang bai joto dige no nai guriwi chakha. Kwai ba hapung hatai gwnang rok hwnkhe kwai rok kailaio. Je hapung hatai gwnang rok kwai kaibai di, ta kwai kaina jora bwle watwi ni season. Bangsugo bong kwai. Tlang phaibai de kwai chara rok. Bwswk kahama kahama wng tongkha naha de, bwsa bwsa bo tongo kisa, kotor kotor bo tongo. Onek rokom size no tongo, bo size hamjak. Napha bai di norok je kwai chara nangnai rok jogajog khlai di ang bai. Eko chwng ongkhor kata khai thangwi tongo chwng, rwsamya bo kongsa paijak. Twidu bazar o paimani ang tlangwi thang tongo, eko norok nukha na. Mai twi chakha ba rwna naikha. Rwna se rikha. Kaisa mokha sa yar dairi se. Mokha sa paikha. Chwng eko Gomoti district par wngwi Khowai district o hapkha. Khowai district o hapkha. Khowai district ni under o hapkha ba tabuk khai. Aste aste nok digi sokpaina naikha. Omo khe BSF camp eko. BSF camp bo lai tongkha already. Pa bo area torsugo. Kotorma area. Omo bango abo area tormani. Nahar borokni boundary mangsa abo. Kisa paiya kho bong boundary. Thangwi tongo. Naidi ko, tabuk paiya kho. Aswk area kotor twi ma bo school rok bo tong bala oro hwnkhe ba. Aswk khe area kotor. Tei kaisa gate se malai kha. Ko tei kaisa gate. Yang twi no. Borokni main gate. Bwswk paiya khuna area tormani.